Yes, Anna. Bazalendo na biso ba champion. Bravo, bendele koyate. Bato ba boya koza l'esclave. Ya ba sanguinaire, ya ba rwandais. Boumela. To sengi na ba connexion, so ki possibilité zali ko fongola moi banki mo boto tia ba quelque chose pour la ba wazalendo. Makamba ba kanyotu wana to linga ngote banki vraiment moi 10 francs pour la ba wazalendo soutien. Bande konanga lelo ba wazalendo basali entrer na Bukavu. Bas koti na kati ya kaya TV. Récupérer déjà Walungu. Nda bozo mona population zo ko beti na bango maboko. Entrer na bango. Bitumba tisikoyo. Lelo lendi eza ko bundama. Baza ko bunda. Bandamu ba M23 ba kimi ba drone bozo mona ba wazalendo ba M23 ba tiki ba drone. Ba wazalendo to ebi ke d'ici là Bukavu mobimba ekeza contrôle na bino. Bazalendo na biso ba champion. Bravo, bendele koyate. Bato ba boya koza l'esclave. Ya ba sanguinaire, ya ba rwandais. Boumela. To sengi na ba connexion, so ki possibilité zali ko fongola moi banki mo boto tia ba quelque chose pour la ba wazalendo. Makamba ba kanyotu wana to linga ngote banki vraiment moi 10 francs pour la ba wazalendo soutien. Bande konanga lelo ba wazalendo basali entrer na Bukavu. Bas koti na kati ya kaya TV. Récupérer déjà Walungu. Nda bozo mona population zo ko beti na bango maboko. Entrer na bango. Bitumba tisikoyo. Lelo lendi eza ko bundama. Baza ko bunda. Bandamu ba M23 ba kimi ba drone bozo mona ba wazalendo ba M23 ba tiki ba drone. Ba wazalendo to ebi ke d'ici là Bukavu mobimba ekeza contrôle na bino. Confiance eza na bino. Boumela. Kuma anabeba carte memoire yabi. Na mwana hivi. Huyu tuma mwenyewe anapenda kuachilia manifoni. Ewa, kuna tebe bia. Kama ile carte memoire ndio tunafundisha mbali. Huyu mwana alikuwa anafungiwa kwa central. Kitanda ndio alibeba mkono mwa ilikuwa kitanda. Sasa ni kitanda alibeba nini? Watafika hapa watamkamata sasa zenye kila kitu mko mnarukia. Geuze na ile uangalie na mwale macho. Haoni kamera huku na huku. Kila kitu basi yote. Haoni huko na huku na mbele. Basi yote na huku nyuma. Inazunguruka yote. Inalungula. Tuko napo deja hapa banadema. Makabasele hapa banafika tayari. Tuko napo deja hapa banadema. Makabasele hapa banafika tayari.